Teˇ nyi teˇ nyi nawˬ leh ngaˬ awˬ caˇ keu-a ve nawˬ ve k'ehˬ hpu yehˉ, nawˬ ve mawꞈ k'aw yehˉ, nawˬ ve awˬ to oˉ k'oˍ hkui sheh chi awˬ mehˆ shiˍ mawˬ chehˇ ve awˬ to chi teˇ maˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ k'ai maˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve, g'a hpehꞈ pa taw miˬ g'a g'aˇ shehˍ ve k'oˆ a ve k'oˆ ve le. Hk'e k'o, co ha hpawˇ ve chi awˬ hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ a yeˇ uiˍ jaˇ ve k'o, co ha hpawˇ daꞈ k'o hk'a peu-eˬ daꞈ k'ai ve k'o, chaw yaˇ chi awˬ lawn k'o, a shaꞈ chaw nyi ma awˬ hk'aw lo tawˆ la ve k'oˆ ve pa taw, nyi ma co ha daꞈ laˇ k'o, awˬ shaˍ awˬ shaˍ hpawˇ kaꞈ daꞈ k'ai ve mehˍ laˇ. Chi hk'e yoˬ le. Chi pa taw chi teˇ yanˇ htaꞈ te leh saˍ laꞈ bon lawˬ k'ai leh awˬ taˍ maˍ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Ha pehˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve Ha pa G'uiˬsha-oˬ, miˬguiˬ chi ve awˬ ceˬ awˬ hpawˇ lo behˬ heh maˇ meuˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo zuhꞈ meuˆ k'a k'ai peuˬ ve teˇ hpaˍ k'awꞈ teꞈ tu la leh, poˬ hpiˇ poˬ laꞈ kaꞈ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ daꞈ tuˬ ve awˬ yanˇ htawˇ kaꞈ, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi gaˬ la chehˇ ve yoˬ. Mehˆ teˇ mehˆ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ca k'awꞈ chiˇ la taˆ la tuˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ htawˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo dawˇ law gaˇ law leh lawˬ chehˇ taˍ ve awˬ yanˇ htawˇ kaꞈ leuˉ leh leuˉ leh, neˇ jaˇ peuˬ miˬguiˬ chi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi awˬ leh meuˇ awˬ hk'oˆ lo awˬ leh meuˇ k'awꞈ gaˬ la chehˇ peuˬ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htawˇ kaꞈ peˬ pa jaˇ-oˬ. Sha hpaꞈ laˬ hpaꞈ htaˆ kaꞈ peˬ pa jaˇ-oˬ. Miˬguiˬ chi ve teˇ shiˍ kaꞈ chaw yaˇ ve laꞈ sheh te luˬ ve htaꞈ pa taw luˬ k'ai jaˇ-oˬ ve yoˬ. Mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ lo cawˬ ve laˇ tsuhꞈ, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ lo laˇ tsuhꞈ g'uiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve Greenland tehꞈ k'oˆ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo naˬ hkehˇ diˬ lonˉ a ngeh diˬ lonˉ kaꞈ kuiˬ k'ai ve htaꞈ pa taw, miˬguiˬ chi htawˇ kaꞈ teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi chiˆ la leh, miˬguiˬ chi kaꞈ awˬ suhˉ awˬ yanˇ htaꞈ htawˇ kaꞈ peˬ pa jaˇ-oˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Leuˉ ve awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo coronavirus tehꞈ k'oˆ ve Covid a naˍ 19 htawˇ kaꞈ miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo laiˉ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ-e leh, laiˉ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chaw teˇ hpaˍ naˬ ve gawˬ ve g'a hkanˍ leh, laiˉ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chaw suh jaˇ chehˇ-oˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, miˬguiˬ chi ve htaꞈ nawˬ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ ve yoˬ. Noˉaꞈ awˬ co-e htaˇ iˉ kaˆ te leh tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ ve hk'e le, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo naˬ beuˬ te leh naˬ beuˬ pfuhˇ shehˍ ma htaꞈ cuˇ leh miˬguiˬ chi htaꞈ nawˬ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, laiˉ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo naˬ beuˬ teˇ hpaˍ loꞈ-e chehˇ ve pa taw, chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'a paˍ suh k'ai leh, mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ g'a hoˆ baˬ leh, teˇ kaꞈ teˇ kaꞈ kaꞈ maˇ g'a k'ai leh, awˬ caꞈ poˍ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ g'a jehˇ baˬ tehꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le k'awꞈ la leh, a shu yawˇ ve nyi ma dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ la leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haˉ hpawˇ hpehꞈ ve G'uiˬsha awˬ hk'aw lo k'awꞈ vaꞈ k'awꞈ la leh, dawˇ nyi ve chaꞈ nyi tehˆ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ g'a leh cuˇ yiˍ g'a leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ leuˉ leh neˇ daꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ ve, A pa G'uiˬsha-oˬ, Awˬ ha hpu kanˉ te laˇ-oˆ. Ngaˬ hui bon lawˬ caˍ leh, ngaˬ hui te cheuˬ leh, ngaˬ hui te puiˉ leh g'a ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh G'uiˬsha te laˇ ve, ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh G'uiˬsha te laˇ ve awˬ bon ceh tiˉ yoˬ. Ngaˬ hui nyi ma uiˍ kuiˬ g'aˇ va kuiˬ bon piˇ shiˉ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ. A pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ mehˍ. Aˍbaˆ A pa-oˬ tehꞈ k'oˆ leh, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve hk'e le, Aˍbaˆ A pa-oˬ, nawˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ mehˍ. Chi a ve yoˬ, lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ dawˇ haˍ leh g'aˇ hteꞈ shuˆ shaꞈ leh, chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ kiˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, bon hkawˇ chi awˬ hk'aw lo g'a chehˇ leh g'a na chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le, gawˬ daꞈ dawˇ sha zuhˇ leh ve nyi ma shiˍ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo piˇ laˇ-oˆ. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ baˇ teˇ hpaˍ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ ma meuˆ taˆ meuˆ yaꞈ te chehˇ htawˇ kaꞈ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'ehˇ tawˍ lo gawˬ leh ve awˬ ti teˇ kaꞈ cawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh Awˬ ha hpu G'uiˬsha awˬ hk'aw lo te laˇ ve awˬ hk'aw lo gawˬ leh ve nyi ma ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo cawˬ hpehꞈ tuˬ, Awˬ pa G'uiˬsha awˬ yanˇ chi teˇ awˬ hk'aw lo kanˉ te laˇ-oˆ. Bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ kuiˬ venˇbaˆ g'a nuˇ kuiˬ k'oˆ poˬ k'oˆ leuˉ ve chaw yaˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ leh venˇbaˆ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Liꞈ hpu hk'a hiˆ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo leuˉ leh shiˍ daꞈ leh leuˉ leh meuˆ daꞈ leh, teˇ nyi Awˬ pa G'uiˬsha kuˬ yuˬ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ lo ha lehˬ ha k'a huˉ yeˬ chehˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw gaˬ laˇ-oˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo cuˇ taˍ leh bon lawˬ ve yoˬ, A pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu chi teˇ ve awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui chehˇ a sheˍ ve mehˍ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ kaˉ naˆ ve 5 maˬ kaˉ naˆ ehˉ 10 awˬ lawn k'o, awˬ lawn k'o, ngaˬ g'aˇ le le a shu yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo chehˇ htaˇ, te ve hk'e daꞈ ve maˇ k'oˆ, maˇ daꞈ ve maˇ k'oˆ, g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui hk'a peu-eˬ Hkriꞈ ve suhˉ jehˬ kuiˬ k'aw jaw g'uˇ suhˍ lo g'a gaˬ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, awˬ lawn k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le k'oˆ a ve Laˇ huˍ liꞈ hpu awˬ hk'aw lo le. Hk'e te leh, teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ e leh, maˇ chaw ve liꞈ hpu a ciˉ g'awˬ shaˍ yaꞈ puiˉ, a mehˉ awˬ kaˇ laˇ hpu ve liꞈ hpu a g'awˬ yaꞈ puiˉ awˬ, maˇ ve liꞈ hpu a kaꞈ ciˉ k'awꞈ g'awˬ shaˍ. Awˬ lawn k'o, Laˇ huˍ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi kaꞈ shu chaw ve aꞈ tawˆ la ve aꞈ pa taw le. Hk'e k'o ngaˬ hui liꞈ hpu laiˉ maˬ laiˉ maˬ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ k'o, mawˬ k'ehˬ la ve tcuhˉ kuiˬ leuˉ leh shiˍ la g'a awˬ laˇ. Hk'e k'o awˬ bon te leh, teˇ hpaˍ hpaˍ maˇ hkawˇ shiˍ tuˬ yoˬ. Awˬ hk'e k'o, maˇ chaw ve liꞈ aꞈ kaꞈ g'aw leh tcuhˉ kuiˬ a ciˉ yuˬ tawˆ a nyi mehˍ le. Maˇ chaw ve liꞈ hpu, maˇ ve liꞈ hpu, နိကော အခန်းကြီး 5 အငယ် 10 A caˇ awˬ moˍ gaˇ, ငါတို့ရှိသမျှသည် ကိုယ်ခန္ဓာ၌ ကျိသောအကျင့် ကောင်းမကောင်းရှိသည်အတိုင်း အကျိုးအပြစ်ကို အသီးသီးခံခြင်းငှာ ခရစ်တော်၏ တရားပလ္လင်ရှေ့၌ ပေါ်လာရကြမည်။ Maˇ chaw ve liꞈ hpu awˬ hk'aw lo awˬ lawn k'o, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ chi awˬ to awˬ hk'aw lo chehˇ htaˇ, te liˇ te hk'aˇ awˬ hk'aw lo te a ve, daꞈ ve, maˇ daꞈ ve, chi ve awˬ shiˍ awˬ nu htaꞈ, awˬ hpfuhˇ htaꞈ teˇ g'aˇ le le g'a hkanˍ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve k'aw jaw suhˍ jehˬ g'uˇ suhˍ lo g'a tawˆ la tuˬ ve yoˬ ce. G'a tawˆ la tuˬ ve yoˬ le. G'a gaˬ tuˬ yoˬ. Maˇ heˆ k'o g'a tawˆ la tuˬ yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ kaˉ naˆ ve 5 maˬ kaˉ naˆ 10 chi awˬ teˇ g'aˇ le le kaꞈ tawˇ g'awˇ g'a piˇ le. Awˬ yanˇ taˇ laˇ law k'o, chi ve aꞈ Laˇ huˍ liꞈ maˍ laˇ, chi ve aꞈ tawˇ g'awˇ g'a tuˬ loˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ leh ngaˬ, nawˬ leh ngaˬ ve peu-eˬ kuiˬ leh kuiˬ, a shaꞈ teꞈ ve hk'a te hk'a dawˇ hk'a k'oˆ la hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le, leh kuiˬ suhˉ jehˬ kuiˬ awˬ ti chaw, co Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve k'aw jaw g'uˇ suhˍ hpehꞈ ve aꞈ pa taw, co ve teˇ maˬ cawˬ ngaˬ hui ve naˍ k'aꞈ peu hk'oˆ lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ teh tuˬ loˍ jaˇ k'oˆ ve, ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo, oˇ ngaˬ meh, ngaˬ meh teˇ nyi k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve k'aw jaw suhˉ jehˬ lo g'a gaˬ tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ yuˬ law vaˬ k'oˆ ve, a shu awˬ to htaꞈ ngaˬ meh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve k'aw jaw suhˉ jehˬ kuiˬ k'aw jaw g'uˇ suhˍ lo g'a tawˆ la tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ law tehꞈ k'oˆ ve aꞈ. Hk'a dehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ kaˉ naˆ ve 5 maˬ kaˉ naˆ 10 htaꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ chi awˬ tehˬ awˬ na htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a peuˬ leh awˬ suhˉ teˇ pawˆ paw ve chaw teˇ g'aˇ chi awˬ, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ kaˉ naˆ ve 5 maˬ kaˉ naˆ 10 chi ve htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo tawˇ chehˇ leh, tawˇ g'aw chehˇ leh hk'aw dawˇ nawˇ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ chi awˬ, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ kaꞈ taꞈ e ve k'oˆ ve, peˬ ve pa ve kaꞈ chaw kaꞈ g'a la ve k'oˆ ve, na g'a ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ ponˬ ve hpehˇ ve piˇ laˇ ve k'oˆ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ nawˬ leh ngaˬ htaꞈ ponˬ ve hpehˇ ve piˇ laˇ ve k'oˆ ve chi awˬ chi ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve chi awˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve suhˉ jehˬ kuiˬ k'aw jaw g'uˇ suhˍ lo g'a tawˆ la tuˬ ve law tehꞈ chi hk'e te yonˍ g'a leh dawˇ tawˆ la ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ te g'a tehꞈ te kaꞈ, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo maˇ paˍ k'ai le. Venˇbaˆ awˬ hk'aw lo maˇ paˍ k'ai. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ kaˉ naˆ ve 5 maˬ kaˉ naˆ 10 chi awˬ teˇ g'aˇ le le kaꞈ tawˇ g'awˇ g'a piˇ le. Awˬ yanˇ taˇ laˇ law k'o, chi ve aꞈ Laˇ huˍ liꞈ maˍ laˇ, chi ve aꞈ tawˇ g'awˇ g'a tuˬ loˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ leh ngaˬ, nawˬ leh ngaˬ ve peu-eˬ kuiˬ leh kuiˬ, a shaꞈ teꞈ ve hk'a te hk'a dawˇ hk'a k'oˆ la hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le, leh kuiˬ suhˉ jehˬ kuiˬ awˬ ti chaw, co Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve k'aw jaw g'uˇ suhˍ hpehꞈ ve aꞈ pa taw, co ve teˇ maˬ cawˬ ngaˬ hui ve naˍ k'aꞈ peu hk'oˆ lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ teh tuˬ loˍ jaˇ k'oˆ ve, ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo, oˇ ngaˬ meh, ngaˬ meh teˇ nyi k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve k'aw jaw suhˉ jehˬ lo g'a gaˬ tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ yuˬ law vaˬ k'oˆ ve, a shu awˬ to htaꞈ ngaˬ meh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve k'aw jaw suhˉ jehˬ kuiˬ k'aw jaw g'uˇ suhˍ lo g'a tawˆ la tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ law tehꞈ k'oˆ ve aꞈ. Hk'a dehꞈ maˇ paˍ k'ai ve k'oˆ gaˇ ve chaw, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw, venˇbaˆ te kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a ponˬ leh maˇ paˍ k'ai ve htaꞈ pa taw, ponˬ ve hpehˇ ve g'a ve k'oˆ ve chi awˬ chi ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw nawˬ hteˇ ve cawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ na g'a k'o, hteˇ ve cawˇ ve Tawˇ hkawˇ chi nawˬ htaꞈ ponˬ ve hpehˇ ve piˇ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chaw chi ve yoˬ mehˍ. 32 maˬ awˬ hk'aw lo, hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ hui shiˍ tuˬ yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve lehˬ, nawˬ hui htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. 32 maˬ awˬ hk'aw lo, hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ hui shiˍ tuˬ yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve lehˬ, nawˬ hui htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ hui shiˍ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi, hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ aˬ htoꞈ ma le. Kaˉ naˆ 31 maˬ awˬ hk'aw lo yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ kaˉ naˆ ve 8 maˬ kaˉ naˆ 31 maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve ngaˬ hui g'a mawˬ le. Yoˇhanˬ liꞈ kaˉ naˆ ve 8 maˬ kaˉ naˆ 31 maˬ awˬ hk'aw lo, hk'e te leh yawˇ htaꞈ yonˍ ve Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hui chehˇ yeˬ ve k'o, nawˬ hui ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, hteˇ ve cawˇ ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ ve tawˇ hkawˇ nawˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ yeˬ ve k'o, chi ve yoˬ mehˍ. Tawˇ hkawˇ, tawˇ hkawˇ k'oˆ ve chi, hteˇ ve cawˇ ve, hteˇ ve cawˇ ve chi teˇ pawˆ k'awꞈ te k'ai k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve k'oˆ ma. Hteˇ ve cawˇ ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve mawꞈ k'aw hk'aw lo tawˆ la ve tawˇ hkawˇ, mehˆ k'o Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ. Chi pa taw, Yoˇhanˬ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve 15 maˬ, Yoˇhanˬ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve 15 maˬ kaˉ naˆ 3 maˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le, ca k'awꞈ nyi shaˍ. Yoˇhanˬ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve 15 maˬ kaˉ naˆ 3 maˬ awˬ hk'aw lo, Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw chi beuꞈ kaꞈ nawˬ hui kehˬ la peuˬ ceˇ. Kehˬ la peuˬ k'oˆ ve chi, venˇbaˆ ponˬ peuˬ hpehˇ laˇ peuˬ k'oˆ gaˇ ve, chi ve a kaꞈ caˇ ve yoˬ mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ piˇ chehˇ a ve, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ yonˍ ve awˬ hk'aw lo le, yonˍ la ve, yonˍ la ve a pa taw, a pehˉ meuˇ te ve awˬ k'aˉ hpehꞈ la ve k'oˆ ma. A pehˉ meuˇ te ve awˬ k'aˉ hpehꞈ la ve a pa taw, Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw chi beuꞈ kaꞈ nawˬ hui kehˬ laˇ peuˬ k'oˆ ve chi, venˇbaˆ yaˇ maˇ heˆ oˬ ve, tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ peuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo, yaꞈ hk'aˇ Kaˇlaˇ hpu ve liꞈ awˬ hk'aw lo, You are cleansed and pure already. Nawˬ hui teˇ hpaˍ kehˬ la peuˬ leh, awˬ k'aˉ maˇ daꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ tawˆ baˬ laˇ ve g'a hkanˍ peuˬ k'oˆ a ve mehˍ laˇ. K'awꞈ gu te laˇ peuˬ k'oˆ gaˇ ve tawˇ hkawˇ g'a k'awꞈ cawˬ a ve k'oˆ ve, shu Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'o, tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ peuˬ leh, k'awꞈ gu te laˇ peuˬ, k'awꞈ shawˍ gu leh awˬ hk'aw shawˉ shawˉ shiˍ shiˍ maˇ daꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ tawˆ baˬ leh, k'awꞈ gu te laˇ peuˬ k'oˆ gaˇ ve naˉ ne le. K'awꞈ gu te laˇ peuˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ teˇ maˬ kaꞈ, Kaˇlaˇ hpu ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo chi hk'e cawˬ a ve k'oˆ ma. Tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. You are clean, nawˬ lehˬ kehˬ laˇ peuˬ, and pure already, leh nawˬ lehˬ k'awꞈ gu te laˇ peuˬ k'oˆ ve k'oˆ ma. Hk'e k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve a pa taw, tawˇ hkawˇ a yonˍ ve a pa taw, k'awꞈ gu te laˇ peuˬ ve k'oˆ ve, tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ peuˬ ve k'oˆ ve, awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ htaꞈ gu shawˍ piˇ peuˬ k'oˆ a ve k'oˆ ma. Gu shawˍ laˇ peuˬ kaꞈ k'oˆ gaˇ ve naˉ, kehˬ la leh gu shawˍ laˇ peuˬ k'oˆ gaˇ ve k'oˆ ma. Awˬ lawn k'o, chi ve awˬ lawn k'o, kaˉ naˆ ehˉ 2 maˬ awˬ hk'aw lo, awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve ngaˬ ve awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ tawˆ baˬ ve yoˬ ceˇ. Awˬ shiˍ nawꞈ ve awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ lehˬ leuˉ leh awˬ shiˍ nawꞈ maˇ la tuˬ, yawˇ kehˬ lehˬ gu shawˍ piˇ ve yoˬ ceˇ. Kehˬ lehˬ gu shawˍ piˇ ve. Hk'e k'o, kaˉ naˆ ehˉ 3 maˬ awˬ hk'aw lo, Kaˇlaˇ hpu ve awˬ hk'aw lo, nawˬ hui teˇ hpaˍ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ peuˬ leh, kehˬ la peuˬ leh, gu shawˍ laˇ peuˬ k'oˆ gaˇ ve k'oˆ ma, gu shawˍ laˇ peuˬ. Yaꞈ nyi nawˬ awˬ hk'aw lo, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo, yonˍ ve cawˬ laˇ ve ceh kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chi nawˬ awˬ hk'aw lo gu te laˇ ve k'o, nawˬ leh ngaˬ awˬ hk'aw lo gu te laˇ ve, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hpaˆ daꞈ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve, hpaˆ daꞈ maˇ hpehꞈ ve hk'e le hk'e chehˇ ve k'oˆ ve, tawˇ hkawˇ k'oˆ ve kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ gaˇ ve k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve kaꞈ tawˇ hkawˇ k'oˆ ve kaꞈ ca tcuhˉ ve meh. Awˬ lawn k'o, Yoˇhanˬ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve 1 maˬ, kaˉ naˆ 1 maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi shaˍ. Hk'e k'o, tawˇ hkawˇ k'oˆ ve teˇ maˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hpaˆ daꞈ maˇ hpehꞈ ve, tawˇ hkawˇ k'oˆ ve kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tcuhˉ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ gaˇ chehˇ ve k'oˆ ve, Yoˇhanˬ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve 1 maˬ, kaˉ naˆ 1 maˬ awˬ hk'aw lo nyi teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ oˇ ve G'uiˬsha geh chehˇ leh, tawˇ hkawˇ oˇ ve lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ ce. Chi ve awˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ a ve meh tawˇ hkawˇ. K'o, hteˇ ve cawˇ ve tawˇ hkawˇ oˇ ve chaw nawˬ htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ tuˬ yoˬ ce. Yoˇhanˬ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve 14 maˬ, kaˉ naˆ 6 maˬ, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ yaꞈ k'aw yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ, co ha teꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ maˇ cuˇ k'o, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ Awˬ pa geh gaˬ maˇ hpehꞈ ce. Chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ lo Yeˍsuˆ yawˇ awˬ to htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve k'oˆ a ve meh. Hk'e k'o, hteˇ ve cawˇ ve, hteˇ ve cawˇ ve k'oˆ a laˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ kaꞈ tcuhˉ a ve, tawˇ hkawˇ k'oˆ a laˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ kaꞈ tcuhˉ a ve meh laˇ.